le supplice de la frégate. Sur l'onde froide où meurt une lueur céleste, l'immense oiseau surpris promène au loin les yeux. Son aile auparavant tumultueuse et leste s'agite sans espoir sous le flot écumeux, en un spasme troublant, tel un suprême geste. Tout à l'heure il chassait près des sillons mouvants, qui creusent sur le flot un souffle de colère, comme un prodige ouvrant son aile immense au vent. Tragique, il tournoyait dans un vol circulaire, l'œil plein du fauve éclat d'un ciel crépusculaire, fixe, interrogeant l'onde aux secrets émouvants. Il sortait des hauteurs troublantes et des drames où, pirate de l'air, il vit avec l'éclair. Tout d'un coup, laissant choir ses deux soyeuses rames, comme dans un vertige, il avait quitté l'air. Il roulait ébloui dans l'écume des lames. La lutte avec la vague épuise enfin l'oiseau. Vainement il frémit dans sa vaste envergure, imbibé, alourdi, impuissante dans l'eau. Son aile enfonce, inerte, et la morne figure du voyageur pensif et de funeste augure émerge, contemplant son liquide tombeau. On dirait dans l'orage une voile qui sombre, battu des flots vainqueurs et regrettant l'essor, l'aigle touche à son terme, et dans un rêve sombre, tel qu'un esprit s'envole affranchi par la mort, sa pensée aérifie scrutant l'espace et l'ombre. Il regarde et se tait, joie du gouffre obscur, tel un miroir tremblant où pleure une buée. Son œil gris réfléchit le terne et vague azur. L'immensité s'y tient toute, diminuée, à travers comme un voile. Il songe à ses nuées, plus ému qu'un mortel ne l'est du ciel futur. Son rêve intérieur, qu'il contemple, voyage, indéfiniment loin. Il revoit son berceau, flottant, immense, où tout un mouvant paysage s'éclaire, ondule, fuit, emporté dans l'assaut des vents. Il rêve encore qu'il chevauche l'orage. Il évoque, exalté, le fécond firmament, qui soudain se dévoile, ouvrant des perspectives, sans fin, dans les splendeurs et le frémissement des soleils merveilleux. Mais ses ailes captives, tout là-haut, parmi des torrents de lueur vive, il le revoit noyer son éternel tourment. Soudain un frisson brusque agite son plumage, et, comme pour chercher enfin un confident, son grand désespoir muet, vers le nuage, il se retourne, il pousse un cri rauque et strident, sinistre et vain appel jeté dans un naufrage. Puis il ferme les yeux, accablé de stupeur, et se berce, enivré de tristesse profonde, dans une immensité de silence et d'horreur. Comme après une épave, en un instant, le monde, des basses eaux se pressent, avide, au sein de l'onde, dévorant le captif taciturne et sans peur. Ô poète altéré de rêve et de mystère, aigle esselé, sublime en ton vol ondoyant, heurtant les astres d'or, perdant sous toi la terre, météore animé, tu passais, flamboyant. Un éclair signalait ta course solitaire, mais ta chute égale ton essor. Éperdu, roulant plus profond des souffrances amères, dans l'abîme insondable à tes pieds étendus, te voilà, moribond et ivre encore de chimères. Il te restait un cri pour clamer tes misères. Ce cri, tu l'as poussé, strident. Il s'est perdu.